Aperriyan. Marè polè. Dhu, Dermat Salamet ta' paroca' abâ' tan. Kèng ta' langkong, mon bâdâ ana'na orèng mellèr jhâ' ca'-koca'è malolo, aro bânnè kèng soropa'an. Aro bânnè sorombo'an. Kèng ro la mellèr. Pegghâ' tongar ro. Aro ca'na lako ka Malaysia ro. Romana bâjâ rajâna dâ' iyâ. Mon ghun ta' èkennengnga ma' èparajâ. Iyâ arapa mara? Ma' èparajâ, jhâ' rèng ro pèssèna dhibi' ro. Apa? Arowa sè berangkat ka Malaysia padâ terro andi' roma mapan. Sè berangkat ka Mekka padâ terro andi' roma mapan. Berangkat entar ka Cèna lako padâ terro andi' roma mapan. Sala andi' pèssè paghi' ghighiri. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ ghuru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat sè alèngghi è pasemowan molja arè samangkèn. Kong-langkong pangasuh Punten, nyaman pesantren ponapa? Pangasuh Pondhuk Pesantren Miftahul Ulum, Kiai Abdul Muqit Said Alwi, beserta sadhâjâ keluarga pangasuh. Jhughân hadir di tengah-tengah kita, jhurâghân kaulâ, Kiai Haji Zubairi, beliau owner otabâ pemilik dari air mineral merek Celep. Èngghi, sè ghâruwa bâdâ orèng. Ghulâ termasuk adalah pelanggannya. Sè ajhuwâlân ghânèka nèng è compo'. Sè molja sadhâjâ ustad sè ngajhâr bâdâ è dhâlem ka'dinto, sadhâjâ pembimbing, muallim, muallimah, ustad, ustadzah, musyrif, musyrifah. Sè molja Kapala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, ajunan Bapak, ta' la cellep ongghu nè. Cellep. Sè molja sadhâjâ bapa', sadhâjâ èbhu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, kaulâ ajunan malem samangkèn èadhini sareng Allah kaangghuy bersama-sama berdoa, memanjatkan doa maghfirah li hadratil marhum Kiai Haji Alimuddin Alwi, minangka muassis è dhâlem ka'dinto. Samoga beliau senantiasa èsapora sareng Allah. Samoga beliau èpatèngghi dârâjhât sareng Allah. Kaulâ ajunan malar moghâ mèlowa barokana. Aponapa para tarètan kaulâ bân ajunan, mènabi bâdâ orèng adhingghâl omor, ma' èpakon adu'a'aghin. Sè jelas, kaulâ ajunan adu'a'aghin ka'dinto bânnè pas tadâ' ghunana, bânnè pas ta' èopaè bân Allah. Rajâ opana èghâji bân Allah. Napa ghâjina? Abâ' mon matè bhâkal bâdâ orèng èjhâb. Dhâddhi, mon parlo ta' toman èjhâb, adu'a'aghi orèng sè sobung omor. Bânnè pas entar secara fisik nahlillaghi ka bârâ' ka tèmor, bânnè, tapè ta' toman adu'a'aghin. Atau bahkan ka rèng seppona kadhâ' ta' èjhâb. Yap-siyap ghu lagghu'. Padâ apa jârèya? Karena terus terang, ghulâ bân sampèyan ampon ngaghâli bahwa kalakowan sè èkalako abâ' ka'dinto ta' kèra abâli ka tatangghâ, abâli ka abâ'. Bhender? Tatangghâ ta' kèra ro'-noro', jâ'. Tatangghâ ghuru ghun komentator. Komentator. Maksudnya dari mana? Ya, tokang ngakomen. Tapi apa yang kita lakukan ta' kèra rè-marè ka tatangghâ. Ta' kèra pas ghu'-lagghu' tatangghâ yang bertanggung jawab. Tidak. Kita yang bertanggung jawab. Bahkan malem mangkèn kaulâ bân panjhennengngan hadir nèng è haula almarhum ka'dinto para rabu, semata-mata di samping abâ' ka'dinto, ponapa? Adu'aaghi, tapè juga terro-materro abâ'. Malar moghâ ghu'-lagghu' nalèkana abâ' sobung omor bâdâ sè peduli, betul? Nah, mandhâr sapanèka, amin. Kaulâ bân sampèyan na'-ana' dhâr bisa'a adu'aaghi abâ'. Mon bisa, sampèyan andi' santrè. Ya, mon ta' bisa, ya neng-enneng. Mon la ta' bisa. Tapè pagghun sampèyan bisa ta' bisa pagghun andi' santrè. Sèra santrèna? Binèna. Ana'na. Kan nèka kan kè'-lakè' nèka kèyaè kabbhi nèka. Betul? Jhâ' sampèyan nèka pamimpin, Ka'. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi." Sampèyan nèka pamimpin kabbhi. Karena sampèyan nèka pamimpin, "Wa kullukum mas'ulun," bhâkal dimintai pertanggungjawaban, "an ra'iyyatihi," daripada rakyatnya, kepemimpinan rakyatnya. Sèra rakyatnya? Ghi binèna. Èngghi ana'na. Bâdâ rèng wali nèng, asmana Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Ketika beliau ka'dinto mengawinkan, menikahkan putranya, ka'dinto ternyata wasiatnya jhâ' luar biasa. Sanèka, "Cong," nèko. "Binèna bâ'na jârèya la dinah eppa'na. Binèna bâ'na jârèya la dinah embu'na. Binèna bâ'na jârèya la dinah tarètanna. Ghârâ-ghârâ bâ'na, Cong." Ya, wah, bâdâ rèng bâru-bâru, wah, ngoca', "Enten, Kè. Lakè ghulâ noro' ghulâ. Ghulâ ta' noro' lakè." Kan berarti ta' adina eppa'. Ta' adina embu'. Sala, empèyan. Empèyan rèng binè' nèka mon la alakè, makè la ta' noro' lakèna ka romana lakèna, makè neng-enneng è compo'na empèyan. Justru lakèna sè noro' empèyan. Pagghun empèyan adina eppa'an pagghun. Anapa? Empèyan mon la andi' lakè, èsoro aladhinè lakèna. Nah, kan ta' rèng la ta' mèlo la, eppa'an. Berarti kan dia sudah meninggalkan ayahnya, betul? Adina tarètanna. Empèyan maghi bâdâ parlona tarètanna, mon lakèna ta' maghi, ta' nèng entar empèyan. Nah, iya. Berarti betul-betul lakèna punya hak penuh ka sampèyan. Maka ketika sè eppa' ngoca', "Uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bima'ruf aw tasrihim bi ihsan. Ankahtuka wa zawwajtuka binti." Pasèra, titik-titik, jhâ' la marlèna sapa? Binti Bu Baria, otabâ Marlena. "Bimahrin minka qamisis salah lil mar'a was sajada halan." Pas sè lakè' ngoca', "Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bidzalik," otabâ "bil mahril madzkur." Berarti itu seluruhnya ampon tanggung jawab sè lakè'. Berrâ' rèng lakè' nèka. Mangkana Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi bâ adhâbu, "Ajâriyâ bân binèna la adina eppa'an, la adina embu'en, la adina tarètanna, Maka satèya bâ'na kodhu dhâddhi eppa'na binèna, kodhu dhâddhi embu'na binèna, bân dhâddhi tarètanna binèna. Berrâ' ta' berrâ'? Halo, berrâ'? Eh, jhâ' ghun taona mon jhâko. Rao. Eh, eh, pupuk. Eh, eh, ardungin. Eh, landu. Hahai, ko. Bân ghi' kènè' lo ngoca' ahai, akemmè ghi' ta' lancar, bencong. Kemmè ghi' ta' loros la bahas rèya. Eh, maksodda dâ' remma sè koca' landu, ardungin, pas, apa, bibidda ghânèka landu'in, terus kemudian rao, pas terus kemudian pupuk. Maksodda dâ' remma? Didik sè binè', dâ' remma sè dhâddhi orèng saè. Sènga' jhâ' pataporop, dhâggi' lakèna ta' abhâjâng, sè binè' sè nongkowi, "Ayo sè abhâjângnga." Lopot. Empèyan osa operasi ganti kelamin. Iyâ, jârèya engko' ghun dhâddhi komentator. Empèyan sè akopa', kan berarti mon akopa' kan iyâ berarti. Padâ bân ghi' bhuru, ghuru, sholawatan, ghuru. Kan jidur, ghuru, berfungsi menguatkan, ghuru. Dong, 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 dong. Kan menguatkan, ghuru, berarti. Jadi, empèyan akopa' berarti yut. Berarti kan tidak hoak terjadi di masyarakat. Berarti survei membuktikan. Mandhâr lanjhâng omor. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna. Ighfir lana dzunubana, ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, juga sampaikanlah kami berjumpa bulan Ramadan. Allahumma wa ballighna. Ighfir lana dzunubana, ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, juga sampaikanlah kami berjumpa bulan Ramadan. Allahumma fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna. Ighfir lana. Sekali lagi, sekali lagi. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, juga sampaikanlah kami berjumpa bulan Ramadan. Allahumma fi Rajab Ighfir lana. Kaulâ mon bâdâ papangghiyân bânnya' nga' panèka, pastè diselip-selipkan doa. Kaulâ èmot bâdâ sèttong hadis sahih ala syarti Muslim. "La yajtami'u qaumun muslimun yad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa istajaballahu du'aahum." Ta' akompol sèttong kaom padâ Islamma, pas sabâgiyân adu'a, sabâgiyân ngoca' amin, maka du'aanna pastè ètarèma bân Allah. Dhâddhi can kaulâ, man-èman, kan. Mangkana kaulâ segghut, "Dhâr sèhata, amin. Dhâr lanjhâng omor, amin. Mandhâr jhâjâ'â, amin. Mandhâr soghiyâ, cè' aminna. Dhâr pona otang, aduh, amin." Wis, lanjut, ghi. Embiyan malem mangkèn ngaholè kèyaè, lerres? Kèyaè bhâi sèdhân apa polè embiyan? Ta' iyâ, ghi. Arèya la ta' wat-ruwat. Jhâ' kèyaè bhâi sèdhâ apa polè sè bânnè kèyaè. Kèyaè Haji Alimuddin Alwi, rèya sèdhâ. Apa polè? Apa polè sè neggu' mik? Waiting list. Waiting list. Wait artèna nunggu. List daftar, daftar tunggu. Sampè' dâlâ èolang tello kalè, masalah matèna. Kullu nafsin, kullu nafsin dha'iqatul maut. Oh, ngètèk. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ngètèk, yâ. Èolang polè bi' Allah. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Wa ilaina turja'un. Èolang polè bi' Allah. Èolang polè. Mellè tao, ro, mellè cè' ngèdhing, ro, ngarang. Kullu nafsin dha'iqatul maut, tsumma ilaina turja'un. Setiap orang yang dititipi nafas ini, nèka dha'iqah, pastè arassaè al-maut sè anyama matè. Ghulâ bân empèyan nè pastè arassa matè. Ghulâ pagghun arassaè matè. Tadâ', tadâ'. Bahkan matè nèko ca' labâng. Labâng, onèng labâng? Waro labâng, labâng mosolla. Èngghi? Orèng kabbhi bhâkal maso' ka labâng, ka roma. Dhâddhi, wah, pas ghun, mon la bâdâ labâng, pagghun èmaso'è. Mon bâdâ labâng, èsompet ka apa labâng? Dhâddhi, pagghun ghulâ bân sampèyan matè. Tapi permasalahannya bukan masalah mati yang kita resahkan dan takutkan. Yang harus kita resahkan dan takutkan, setelah kita dibangunkan oleh malaikat sè anyama Mungkar Nakir bân rèng Madhurâ sè èobâ bân Nakiron. La, ghâruwa lagghu' ghulâ sè ngètèk. Mon masalah matè, na', adhu, matè, iyâ la matè, matè. Parapan jhât, la, matè, wah. Bâdâ tèdung èjâgâi la ta' jâgâ. Bâdâ èkerrèk, kerrèk, èkerrèk, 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 napang, èpaghentang la ta' ghentang. Ma' cora' ngejjhit san bab ghentang rèya. Dhâddhi la ta' ghentang. Dhâddhi mon bab matè ta', san la èpatoju'. Èjhâ' èpatoju'. Pangalengan. Wah, adâ' orèng sakalè. Wah, la temmo bâdâ malaèkat, iyâ, dan jhâ' lè-tolèyan, mon ta' onta' pacenthar bi' engko'. Duh, cè' ngètèk. Iyâ, mon sè maca talqin kan nyaman. "Idza ja'akal malakanil muwakkalani bik, fala yufzi'ak." wa la yurhibak, fa innahuma, wa huma Munkarun wa Nakir. Fala yufzi'ak wa la yurhibak, fa innahuma khalqun min khalqillah. Marèn mon dâteng ka bâ'en, bâdâ duwâ' nyaro malaèkat rowa, nyaman Mungkar Nakir. Jhâ' ko'-tako', yâ, jhâ' sa-sossa, jhâ' jit-ngejjit, aro padâ makhluk Allah, jhân sè matè. Iyâ, kakè polana ta' matè. Padâ bân orèng maènga' ka orèng sè cè' rajâna otang, pas sossa, "Kaulâ cè' sossana kèya." Pasabbhâr. Iyâ, polana ta' andi' otang dhibi'. Bâdâ orèng matè binèna, pas acabis, "Kèyaè, kadhi ponapa abdhina?" Pasabbhâr, jhâ' la dâpa'. "Èngghi polana bu nyaè dâ' ta' matè." Dâ' iyâ. Allah, mangkana para tarètan, ghulâ bân sampèyan, pong-pong ghi' ta' èpaènga' bân sè nalkèn. Ayo, pong-pong ghi' ta' èpaènga', ghulâ bân sampèyan mangkèn torè ènga' kadâ'. Yap-siyap kadâ'. Dâ' remma carana? Semua pertanyaan malaikat, ayo kita jawab dengan pekerjaan, dengan amal, bukan dijawab dengan kata-kata. Apalah arti kata-kata bila tidak diikuti dengan pekerjaan? Sampèyan kan sè ètanya'aghi bân malaèkat, "Man rabbuka? Sapa Pangèranna bâ'en?" Molaè mangkèn sampèyan pajhât siap neng dâlem atè, apa Pangèranno? Hah? Wè jâwâb. Bân ghi' ta' matè, Cong. Sapa Pangèran bân? Maaf. Ya Allah, ya, ya Allah. Iyâ, iyâ. Engko' dhâddhi malaèkat rè kan. Allah. Kan sanèka kan? Sampèyan mangkèn ghânèka jhâ' jâwâb dâri nèka. Jâwâb dâri atè kalakowan. Jâwâb dâri apa Pangèran ongghu sampèyan ka Allah. Kalabân artè dâ' remma, ghulâ bân sampèyan kodhu betul-betul bertauhid kepada Allah. Makè tèngkana kènto bertauhid kepada Allah. Jhâ' sampè' ghulâ bân sampèyan kobâtèr akan jaminan Allah. Jhâ' terro kobâtèr bâdâ Allah. Dhâddhi, sapanèka sampèyan laksana'aghi parèntana Allah. Dâ' iyâ. Buru bisa ajâwâb. "Wa man nabiyyuka?" Sapa nabina bâ'en? Iyâ, 100. Sih, cerdas cermat rè, iyâ. Nèka mumpung molaè samangkèn sampèyan sunnah-sunnah Nabi lakonè. Palebur sampèyan asholat malem. Palebur sampèyan maos sholawat, maos istighfar, maos Qur'an. Napa sè èkon lakonè bân Nabi, kor? Pasa Sennèn Kemmès. Mon ta' apasa, ayatorè kor jhâ' ko'-nako'è ka rèng sè apasa. Pasa apa bân, Lè', Sennèn Kemmès? Jhâ' bân-sorombân, Lè'. Istihara ghâllu, ma' bâdâ rèng Sennèn Kemmès ghi' istihara, wa. Sènga' ghilâ bân, Lè'. Wa ma' lao ghilâ. Aro sè maghilâ bânnè pasana. Apa? Niyatta tako' acem-macem. Niyatta apasa Sennèn Kemmès terro saktèya. Niyatta apasa Sennèn Kemmès terro soghiyâ. Ta' bisa. Aro sè maghilâ kèng pèkkèranna dhibi'. Èdingngaghi. "Liyaqilla ma tafrahu bihi, yaqilla ma tahzanu bihi." Perkecil target kebahagiaanmu, maka juga akan kecil juga kesusahanmu. Jangan terlalu tinggi apa yang kau maui, maka insya Allah yang akan membuat kamu susah juga akan kecil. Karena apa? Kenapa? Karena ghulâ bân sampèyan mon ghi' tèngghi ghâllu pangaterro, dhâng-kadhâng apa yang dihadapi tidak sesuai dengan ekspektasi. Positif. A1. Bânnè A7. Allahumma shalli ala Muhammad. Bân ghi' ta' abinè, Lè'. Terro andi' binè nga' apa, Bân? Sè pentèng rèng binè' kor la Islam abhâjâng, wis. Nèka ta' patè tèngghi. Ternyata pas ollè rèng raddhin, bonus. Ternyata pas ollè hafal Qur'an, bonus. Ternyata pas ghi' pottrana kèyaè, ya cè' bonus. Ternyata bagi ahli tahajjud, anu, abu, cè' bonus. Tè mon bâ'-abâ'ân, dhiyân, kok kodhu andi' binè. Pottrana kèyaè, sè raddhin, alaka bhâghus, apal Qur'an, apa, embu, dimma sè nemmo, yu. Makè nemmo, ya sambi pèkkèr ghi, sapa abâ'. Kaulâ lambâ' nalèkana èngghi berhasrat kepada keluarga, kèyaè kaulâ adhâbu sapanèka, "Bisa morok bâ'na?" Pertanyaanna, kèyaè ghâdhân kaulâ ka'dinto pertanyaanna, "Bisa morok bâ'na?" Anapa? Polana kaulâ apa ya, tidak punya spesifikasi, dir. Iyâ. Jhâ' sakèng kaulâ pottrana kèyaè. Jhâ' sakèng kaulâ pottrana kèyaè, andi' pesantren. Mungkin kèyaè kaulâ ta' patè nya'-bânnya' bu-dhâbu. Iyâ la kassa'. Mon èpènta. Anapa? Sè jelas, mattowana panèka ta' patè nya'-tanya'an, ter. Jhâ' pottrana kèyaè. Kaulâ jârèya bâ' kabbhi ta' bisa. Pottrana kèyaè bânnè. Èngghi, èngghi. Ngambuwâghiyâ mowa pas-pasan. Iyâ ta' cè' jhubâ'ân, ta' ghântheng. Iyâ pokokna pas-pasan, ro. Iyâ, 50-50. Dhâddhi iyâ ta' ghântheng. Iyâ ta' cè' jhubâ'ân, ro. Iyâ kèng jhubâ', kèng ta' cè', ro. Terus, kemudian, Kèya ghânèka, Pak, kèyaè adhâbu, "Bisa morok bâ'na." Omom mèmpè pamorok. Iyâ kaulâ, Pak, mator dâ' remma. Ngoca' ta' bisa, abâ'na jâ' èterrona. Dhâddhi, Pak, kodhu bisa. Ajhâr terros. Jadi begitu. Kita ini ketika menginginkan sesuatu tinggi, kita ini harus berpikir, kita ini punya daya tawar tinggi apa tidak, gitu. Kalau tidak punya daya tawar tinggi, jhâ' ghi' tèngghi. La sè biyasa bhâi. Kor la bâdâ. Bhender? Nah, sebegitu. Lanjut. Ètanya'aghi polè. Sapa imam abâ'na? Qur'an. Ah, iyâ baca Qur'an molaè dâri samangkèn. Jhâ' sabâ' nèng attas labâng. Baca Qur'an. Ètanya'aghi, "Apa kiblat abâ'na?" "Ka'bah." Ah, iyâ ngadhep polè samangkèn. Mustaqbilal kiblah. Abhâjâng berarti. Sapa tarètanna bâ'na? Rèng Islam lakè', rèng Islam binè'. Kassa tarètan ghulâ kabbhi, makè la ta' andi' hubungan dârâ, tapè padâ Islamma kènè' tarètan ghulâ kabbhi. Torè molaè mangkèn. Jhâ' atokaran, mabârâ' matèmor, madâjâ malao'. Mon atokar malolo dâ' bhender tatangghâ. Mabârâ' ètokarè, matèmor ètokarè, madâjâ ètokarè, malao' ètokarè. Sè ètanya'aghi bân malaèkat, "Sapa tarètan bâ'na?" "Rèng Islam." "Jhâ'." Èko bân malaèkat. Rèng bân dâ' bhender orèng ètokarè kabbhi. Jadi jangan jawab pakai kata-kata, tapi jawab pakai kelakuan. Malar moghâ bisa. Malar moghâ mampu. Ayo mulai sekarang berbenah diri. Berbenah diri. Tinggalkan apa yang sudah kita lakukan dulu-dulu yang tidak bagus-bagus. Betul ya, ke depan. Èngghi. Bâdâ dhâbuna ulama, "Innal insan ibnu yaumihi." "Innal insan ibnu yaumihi." Manusia itu anaknya, artinya anaknya hari itu. Maksudnya dâ' remma? Kaulâ bân sampèyan, mon sè ri'-bâri' èpèkkèr, posang sampèyan. Mon sè bhâkal dâteng sè èpèkkèr, ta' dhugghâ sampèyan. Dhâddhi hari nèka, pon. Sampèyan pola, engko' ma' terro maca'a, anu, ya, terro maca Qur'an. Dhuli candhâk. Nèka. Tako' lagghu' ta' sempat. Engko' ma' terro entar ka pangajiân satèya. Dhuli marangkat, tako' lagghu' ta' sempat. Èngghi, kan? Pokokna apa sè sempat mangkèn lakukan, jangan tunda besok, karena besok belum tentu kita masih diberi kesempatan. Bisa bhâi, pagghun. Kaulâ bân sampèyan pas èbâghâring, pagghun alèrèk kanan kiri rè. Èbhântaè orèng la ta' ajâwâb. Ana'na la ta' tao, jhâ' ana'na. "Bâ, ghulâ, Bâ." Èlèrèk, ghun. Mara ngoca' apa? Mayu' pompong kecca'. Mangkèn pompong lebbâ' mon abhânta. Jhâ' sampè' ghulâ bân sampèyan abhânta sè tadâ' ghunana. Torè abhânta sè bâdâ ghunana kalabân mabânnya' dzikir dâ' ka ajunanèpon Allah. Ghu-lagghu parsiapna san la matè malè nyaman. Ghâghâ nè. San la matè, wah, mèsem. Duh, mèsem. Arapa ma' mèsem? La paddhâng ka sowarghâna. Allah. San la dâpa' ghu-lagghu è alam kobhur, ternyata malaèkat ta' patè bengngis, jâ. Malaèkat pas ternyata pas bâk anu, ro, bâk welcome, ro, ka kita. Sia, marhaba, ro. Selamat datang. Oh, ya, bân la dâteng. Iyâ, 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 la, iyâ. Di-budina san la tao jâwâb, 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 pas ngoca', "La, la, dung-tèdung, padâ bân patèdungnga mantan anyar, ko'." Duh. Padâ bân patèdungnga mantan anyar. Iyâ, dâ' remma patèdung mantan anyar. Jhâ' samalem ta' tèdung sakalè. Èngghi, dâ' remma, dâ' remma, bhender. Jeddhing nèng è dâlem. Iyâ, ta' kalowar sè kalowar pèra' ghun san la lapar, ro. Jân mattowan, alhamdulillah, kalowar, ya Allah, iku. Ngara bânnya' ollèna tapa tangana. Mangkana ana' tamba èkoca' manto. Apa manto rè? Manyaman na' poto. Iyâ. Manyaman na'... Rèng towa tamba anyama mattowa, pahormat papadâ bân ka rèng towa. Iyâ. Jhâ' mon Madhurâ, yu, ma' bisa, yu. Tongket ètongtong pas ètekket. Tongket ètongtong. Iyâ kan ètongtong ka bârâ' ka tèmor. Ètekket. Allah, bâ bânnya' morèd. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah. Lanjut. Lebur apa lah? Sip. Teka lebur kok kadang dina. Ya, ada, ya, ada, ya, kelaku ganggu lah oleh 30 menit. Penyelot kemarin. Lah, 30, wan nèka. Nèka tokang anu. Engko' ta' parcajâ mon ka bâ'na, yo. Bân ta' nyambi jam. Wis. Selanjutnya, ghulâ bâdâ sè matorraghiyâ. Orèng bilâ aghuru nèng è sèttong pesantren, otabâ aghuru nèng è sèttong lembaga pendidikan, sènga' mon sè anyama santrè, tettep santrè makè bilâ'â bhâi. Tadâ' carètana santrè nèka pegghâ' secara rohani bân ghuruna, walau secara fisik pegghâ', ta' polong jhâu, tapè secara rohani ta' pegghâ'. Dhâddhi, mon sè anyama ghuru, pagghun ghuruna sampè' bilâ bhâi. Bhender? Sampèyan alumni Miftahul Ulum kanto? Pagghun ghuru, sampèyan. Pagghun santrèna, santrè kanto, sampèyan. Makè lalambâ' ampon. Sè ambu lalambâ'. Ma' ambu, kè? Wuh, ta' ambu, ta' kabuwâ kamarra. Èssèna sampèyan, bâ sampèyan bâgi aghâbây ana'. Ana'na bâgi mondhuk, wuh. Wet-ruweddhin. Mangkana na'-kana' mondhuk nèka jhâ' rok-èrok, na'-kana' mondhuk nèka jhâ' gu-ganggu, mon kadhung mondhuk è Miftahul Ulum, sènga' jhâ' malolo palè-molè, sabâb ghâruwa anyar polè. Mondhuk sampèyan konè sambâ', sambâ'. Ghun nyambelli ajâm sèttong èkonè. Duwâ ngèdhing bokè kowa. Heeh. Bâdâ sè sanèka. Bhender? Ghun nangghâ' malem Jum'atan, rukun kamatèyan, èkonè'è pon. Pangoca' ana' malèlong nolongè. Nolongè apa jhâ' ghun asèp-sap sè nompa' sepeda motor? Bârâ' tèmor dâjâ lao', HP cemmek. Tadâ' ta' ètemmo èpacemmo. Pas siaran langsung. Yah, arè marèn para' notobhân la. Bulân Rebbâ biyasa notop, kan? Siah, san la liburan. Bi' eppa'na pas ngoca' bân embu'en, dhuli cas HP-na. Ana'na la dâtengnga. Bhender? Embu'en pas ngoca', dhuli èssè'è pakètta. Ana'na polana la dâtengnga. Dârma, dârma, dârma. Huh. Kèng ghulâ bhunten, ta' bânnè alang-langa. Yâ torè. Neggu' HP bâbellu' la jâ' iyâ. Kèng ghun permasalahanna, yuk, apa yang didapat di pondok pesantren, jangan sampai Anda hapus setelah pulang ke rumah. Karena itu nanti akan mengganggu terhadap proses belajar mengajar ana' potona. Bilâ ampon bâliyân bulân Sabân, aropa cengngeng ngacora' dâ' erronna. Arosan la cengngeng adâ' erronna, pas ghering. Mon binè'an bânnè ghering, napa? Kejjinan. Èruqyah bi' kèya, bi' ustad. "Law anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin lara'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah." Ojon mandhuli. Wah. Kèyaèna toko la. La ta' mampu pagghun. Hoh. Ternyata pas ètelponaghi bi' ustad, bi' ustadana. "Nèka, Bu, konè'è pottrana, Bu. Nèka, nèka kasurupan nèka," èkowa. Ta' rèng wah lemmes. San la molè. A-TikTok kejjinna. Cocok? Bâdâ? Wahai para jin. Aduh. La ilaha illallah. Ya Allah, san la bâdâ rèng aberri' topi, wah, mèsem. Ya. Aduh. Ya, tapè jhâ' rèng anu iki, semua orang itu memang dibentuk di zaman masing-masing, kan. Jadi, sampai bâdâ dhâbu, "Addibu auladakum ghaira adabikum, fa innahum khuliqu fi zamanin ghairi zamanikum." Didik anak-anak kalian itu yang tidak sama dengan cara mendidik kalian dulu oleh orang tuanya. Karena mereka itu diciptakan untuk hidup di suatu zaman yang memang tidak sama dengan zaman mereka. Dengan zamanmu. Zamanmu ta' sama, betul. Ya, bânnè berarti kaulâ bân sampèyan ka'dinto bânnè pas ta' nèro cara mendidik orèng dhimèn, bukan, bukan dibiarkan, bukan. Tapè kaulâ bân sampèyan tetep harus tegas. Tapè kodhu ro'-toro'aghin karena zaman kodhu ro'-toro'aghin. Dâ' remma istilana, ya. Jhâ' sakèng sapè, ghuru. Mon ètalè'èn, ocol-ocol tajâ', ocol-ocol tajâ'. Coba ocol tok, èlang, ghuru. Bhender, bhender. Mon jhâ' sakènga, saporan, saporan, bânnè abhândhingngaghi anak kita sebagaimana sapi. Mon jhâ' sakènga kèbân, ro, mon cè' serreddhâ, pegghâ', ro. Pegghâ'. Dhâddhi, dâ' remma, ya. Tarik ulur. Mon can rèng Madhurâ, ghâlor ghâtongar. Ghi, bhender, ghi? Ghâlor ghâtongar. Nyaman bahasa nèka. Ghâlor ghâtongar. Tarik ulur. Dhâddhi, tarè', tajâ', mon lagi wegghâ. Ojo, la. Iyâ, iyâ, mayu, mayu, mayu. Ghi jâ' anu, tajâ'. Tajâ'. Ocol. Tajâ'. Ngandung, Pak. Wah, bâriyân. Marè polè. Mangkana andi' ana' lakè', andi' ana' binè' can ghulâ padâ mengkhawatirkan mangkèn. Èngghi? Mon bilân pangoca', "Sènga', Na', Bhing, bâ'na binè', jhâ' war-kalowar bân surambân. Tako' bâ'na capo' cobâ neng è lorong." Iyâ, mon rèng binè' tako' capo' cobâ. Tako' sè lakè' sè dhâddhi cobâ. Kan padâ mengkhawatirkan berarti. Ta' langkong ghellâ' nyo'on sapora. Perrènna nèka, perrènna. Mon ghulâ bân sampèyan nèka tidak berhati-hati terhadap anak. Marè ka abâ' nè. Èngghi kan? Marè ka abâ'. Duh, dhârmèt salamet, ta' paroca' abâ' ten. Kèng ta' langkong, mon bâdâ ana'na orèng mellèr jhâ' ca'-koca'è malolo, aro bânnè kèng soropa'an. Aro bânnè sorombo'an. Kèng ro la mellèr. Pegghâ' tongarra ro. Locot tongarra. Ghâgghâr. Ras-ras. Dâremma mon sampèyan samangkèn. Pola sanèka, pola jhâ' ghun pola arè padâ ghi' ta' tao kèyan. Nyarè sampèyan kalakowan-kalakowan daf'il bala, daf'il baliyat. Daf'il bala, daf'il baliyat. Sè bisa menolak bâlâi-bâlâi. Contona napa? Sedekah. Dhâddhi, sampèyan sanèka. Nalèkana sampèyan asadekah ka masjid, nalèkana sampèyan asadekah ka lorong, asadekah ka napa, sampèyan niyaddhin kaangghuy kasalameddhânna na' poto. Kaangghuy salamet na' poto. Betul? Terus kemudian sampèyan kaangghuy sedekana, kaangghuy kasalameddhânna keluarga. Begitu, daf'il baliyah. Karena tanpa cara seperti itu, bagaimana kita mau ngontrol anak-anak kita yang sudah jauh? Masa kaulâ bân sampèyan pas noro'a malolo? Ta' mampu. Padâ sampèyan noro'a lakèna malolo, ta' mampu, lesso kèya. Jâgâ, jâgâ dâri napa? Pola sampèyan nalèkana sedekah, "Ya Allah, matoro'a ana' poto bân matoro'a atèna lakè." Sedekah. Makè sakonè', jhâ' yang dinilai adalah ketulusan. Orèng nèka mon tulus, dâpa'. Tapè mon orèng nèka ta' tulus, makè la dâ' remma ta' dâpa'. Coba buktèyaghi, buktèyaghi. Abâ' nèka mon kerrong, berarti bânnè kèng èpaksa kerrong, kèng jhât kerrong ongghu dâpa'. Dâpa'. Orèng sè èkakerrongè, ghuru, anu, sakalèbârân dâteng. Bâdâ orèng kerrong ka ghulâ. Ana' kerrong ka ghulâ, binè kerrong ka ghulâ. Ghulâ nèng è compo' ka'dissa', nèng è jhâu-jhâuna, pas cè' kerrongnga, ghuru sakalèbâdhân dâteng. Maka sampèyan sapanèka jhughân, mon cè' kerrongnga ka Rasulullah, hadir ka Rasulullah pagghun. Maca sholawat empèyan, cè' kerrongnga ka Rasulullah, hadir ka Rasulullah. Pasti itu, karena mangkat dari hati, ketulusan hati. Mon masalah ghânjhârân, pastè, Ka', Bu, pastè. Dhâddhi, orèng sè maca sholawat sakalèyan bhâkal èbâlessâ 10 rahmat. Kan sèdhing, kan? Pastè ghânèka. Tapi untuk kita sampai, cè' ongghu-ongghu terlihat dan dilihat oleh Rasulullah, nèka kodhu ngambuwâghin bahwa ada ketulusan dalam hati kita. Kèng mangkat dâri kerrong. Sallallahu Muhammad. Dhâddhi, nga' ghânèka. Dhâddhi, empèyan mon terro semma'a ka Madinah, bânnè ghun ngambuwâghi 35 juta nompa' pesawat. Mon terro semma'a ghulâ bân sampèyan ka Madinah, palebur nèng è bâr-bâru panèka maos sholawat, dâ' remma atèna sè asambhungnga bân Sahibil Qubbatil Hadra. Padâ ghânèka ka Rasulullah. Dâpa' kaulâ bân sampèyan. Berarti rohani kaulâ bân sampèyan tidak terpisah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama juga sama anak-anak kita. Ana'na kaulâ bân sampèyan nèka sè bâdâ è jhâu-jhâu. Mon bi' kaulâ bân sampèyan, istilana bâdâ è jhâu, èsettut mon dolo. Èkèrèm malolo, atè ka'dinto terkirim ke sana, èkaènga'è malolo. Ghâruwa ghu'-lagghu' nèng è Malang, nèng è Jember kota, sè akuliah, sè bâdâ nèng akuliah è kamma-kamma. Nalèkana abâ'na alako ta' bhendher, pagghun ènga' ka empèyan. Dhu, arè mon terjadi pakowa kèya, ka embu' pas matodus embu'. Arè ko' pas matodus eppa'. Itu berarti dijaga oleh Allah. Berangkat dari mana? Berangkat dari sebuah ketulusan ayah dan ibundanya mendoakan anak-anaknya. Ya, mon ta' du'a sakalè, ana'na ètorot, kalowar, des. Marè ngandung, pas ghun èpakalowar, marè sapanèka, pas adâ' apa? Ya, adâ' tes-ngetesna sakalè ana' ka rèng seppo. Adâ'. Mangkana empèyan mon bisa. Makè la ta' ompama, ghulâ ta' sempat, kè pon pas parin bhâjâng ghulâ ghi' maca Fatihah ka ana'. Oke, empèyan sibuk. Sudahlah, dalam keseharian, sempatkan walau hanya 5 menit, 10 menit, ghulâ bân sampèyan ju'-toju', kènga'è na' potona. Makè empèyan sè ta' khusus ngoca' ka na' potona, tapè nalèkana ca'-bâca'an, hadirkan wajah-wajah mereka. Hadirkan senyum mereka dalam pelupuk mata kita, maka itu berarti kita sudah mendoakan mereka. Parappa'na ca'-bâca'an, empèyan, jhâ' la maca Qur'an, maca napa, hadirkan wajah-wajah mereka. Insya Allah èpasalamet bân Allah. Karena mon menghadirkan wajah mereka, berarti cekka' nèng dâlem atè. Sedangkan ghulâ bân sampèyan mon adu'a, ca'-bâca'an apa bhâi, sè èoladhi bân Allah bânnè bibirra, bânnè matana, tapè èoladhi atèna. Ternyata dâlem atèna bâdâ ana'na sampèyan, è dâlem atèna bâdâ lakèna sampèyan, è dâlem atèna bâdâ binèna sampèyan, berarti semua itu pas ècapo' bân Allah, salamet kabbhi. Amin. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Man-èman 10 mennit aghi'. Wis, olo'op la. Kaulâ polana harus terpaksa pulang besok. Sopir pesantren akabina. Lagghuna nè, ghu-lagghu. Dhâddhi usaha molè kaulâ. Molè, lagghu malem kaulâ abâli polè. Bâli polè. Karena du malem arè Kemmès kaulâ ka Bârâ-bâru polè. Ka Jambesari. Ka Bârâ-bâru, wah, dissa, wah. Berapa belas kilo dari, wah, dissa, wah. Alpo kaulâ nèka. Èngghi. Jadi, lagghu nèka pagi, sopir, ustad è compo' nyopir. Akabin, masa apa yo colè, ya? Pas ta' tanggung jawab, jhâ' lè èangghuy malolo bi' kaulâ. Jadi, terakhir lagghu, sampai selesai, pas ghi' bâdâ acara laèn, wah, berangkat polè. Berangkat polè. Karena ba'da dhuhur ka Jambesari. Aolèng. Ngara can mobil, can ban, ro. Ma' abâli dâ' enna' polè, rè. Alah, biyasa. Mandhâr paraddhu ka Allah. Makè la ta' patè jhâ' èhlas sè nga' kaulâ. Ya, padâ ta' èhlas bân embiyan. Padâ ta' èhlas. Inilah san-mèsan padâ ta' èhlas. Tèmbhâng ghi' adâ' ta' èhlas, Jhâ' lakowa, la dina, la cor-cor, wa' la makè jhukemmè. Wa' la molè. Jhâ' pas ocol neng è tebbhuwân jârèya, Cong. Jhâ' landhu dhâggi' tebbhu jârèya. Wes, terakhir. Bhente, kita marè. Ora la korang malolo, sampèyan. Oh, weh, neng, mon binè'an ma' korang malolo, jâ. Lakè'an, yâ, lakè'an, yâ, neng-neng. Sepuh, perkawinan kok sepuh, ta' ngèdhing. Wes. Joko ta' ngapa coba Joko tadi. Bâdâna pasantrèn, lembaga pendidikan, neng è sadhisa nèka, sampèyan kodhu sokkorè. Anapa sabâb? Karna bâdâna pasantrèn nèka berarti bâdâ kiyaè, bâdâ ustad sè ampon mendermakan dirinya untuk abhânto sampèyan mendidik potra-potrèna sampèyan. Sè ghulâ dhibi' bân sampèyan la ta' mampu, karna ngajhâri ana' nèka ko' ngajhârâna morèd. Mon ngajhâri morèd, èko'-tako', tako'. Mon ngajhâri ana' èko'-tako', abâ' sè tako'. Ma', anapa, ghi? Mon ngajhâri ana' ma' abâ' sè tako', kadhâng abâ' aghigir, binè ta' tarèma. Amoso bân binè, jârèya amoso bân tatangghâ 10 bighi', ro. Pèndhâ molè ka moso tatangghâ 10 bighi', molè ka roma ghi' ngèddhâ. Tatangghâ lebur kabbhi, bâ binè amoso, tèdung è dimma? Jhâreng panguasa roma rè binè. Sè tao jhâ' cop-copan bâdâ è dimma, binè. Sè tao setrikaan bâdâ è dimma, binè. Sè nyessa kalambhi bân sampè' bân pè'-tampè'na bâdâ è dimma, binè. Sè tao satèya messa' ta' messa', binè. Adhu, kamoso rè jârèya. Tolos paè'. Bhender. Mangkana sampèyan jhâ' atokar malolo. Atokar bân binèna ghârâ-ghârâ tatangghâna. Ella jhâ' ta' neng borop jhâ'. Sè binè' dâ' nèka kèya, atokar bân lakèna malolo ghârâ-ghârâ tatangghâna ta' neng borop jhâ'. Kebahagiaan itu ada di dalam, bukan dari luar. Kebahagiaan itu berangkat dari dalam, bukan dari luar. Kadang dari luar itu kadang mengantarkan penyakit. Yang dari dalam itu pasti yang bahagia. Mon dari luar ada, sè dâlem sè nyaman. Ora pèkkèrna dhâsar, ya. Ngartè? Jhâ' lerrèng binè', kok. Dhâddhi mangkana ta' neng borop, tan. Coba, mon bahagia lakè binè bân na'-ana' bahagia. Puh, kobâsa neng tar jhâlânan, kor-akor, pas aghâjâ' neng mobil, bhender? Neng mobil kan kadhâng aghâjâ' sakompoyan apa aghâjâ' selang gojlok, makè embana gojlok kadhâng. Si emba jân ghântheng. Ngoca' embana, "Embora, todus la towa." Aghâjâ'. Lebur, eh. Can ko' akemmè ollè es rèya. Dhâddhi, nga' ghânèka. Lebur. Embiyan makè bhâghus bân tatangghâ, kèng sandhâ dâpa' ka romana, pas tokar kabbhi, tadâ' sè akor sakalè. Ghu nyaman, dhi. Ta' lebur, bhender? Mangkana, ta' langkong. Tindakan kriminal itu terjadi karena apa? Karena pendidikan di rumah-rumah itu ndak selesai. Ndak sukses. Dhâddhi, mon orèng nèka è compo' nèka sukses pendidikanna, pas didukung bân dhâri pasantrèn, bân dhâri sakola'an, wo, ghâgghâ. Dhâddhi, dhâri roma, ghâllu. Dhâri roma. Ghulâ cè' lebur mon pas sampè' bâdâ kalowarga dhâggi' salang nètènè Qur'an. Ya Allah. Abana maca, Pas ètètènè, ummina maca pas ètètènè, anona maca pas ètètènè. Ghâjâ' kobâsa. Tapè jhâ' rèng la padâ sibuk. Asap-sep-sap ta' temmo karon. Maka empèyan sè lakèna salalu bâdâ è compo', ghuru, sokkorè. Èkabhuto apa bhâi bân empèyan bisa. Empèyan jhukemmè tako'. Jâgâi lakèna, "Mas, tako' bâdâ pocong." "Mayu, mayu, mayu, mayu. Ko' jhukemmè." "Iyâ, mayu." Ta' èpatoro' ka engko', iyâ. Jadi, iyâ, mon la jhâ' bânta. Iyâ, Mas. Kemmèya dhibi'. Sè lakè' pangoca'. Dhuli kemmè pasèpa'. Patobu. Mon ghuru karo dâddhina bâcaan ko'. Mon ghuru cobâ rè bâcaan ko'. Arapa, Ma'? Ko' rè cobâ, rè cobâ. Sè lakè' ca'-bâca'an, ca'-bâca'anna mandhi. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Bâh, ma' du'a makan jiyâ, Mas. Makè jin tako' lè' mon satèya lè'. Tako' èkakan mon satèya lè'. Sè binè' bâdâ è roma, sokkorè. Kita, sènga' para pejabat-pejabat sè ghi-soghi, ro. Aro ternyata tidak memiliki quality time dengan keluarga. Ndak punya quality time keluarga. Keluar, sè lakè' keluar, sè binè' keluar, ta' tao tatemmo jâ. Ana'na padâ keluar. Sana ana'na molè, dâ' tuan rumah è roma adâ' orèng sakalè. Pas bâdâ ghun bâdâ pembantu rumah tanggana. Pas bâdâ tokang po-sapona. Ta' toman tatemmo jâ bân eppan bân embu'. Itu paling ndak enak itu. Betul? Di budina apa? Pas nyarè tuan rumah laèn, pas keluar. Iyâ, mon teppa' ka lingkungan sè bhâghus, mon teppa' ka lingkungan sè ta' bhâghus. Jhâ' rèng kanca nèka najjhâ'. Mon pas ghun ju'-toju' è pèngghir jhâlân rowa, kor la bâdâ rèng lèbât èrasanè kabbhi dâ' bhendher orèng. Bâdâ rèng nompa' sepeda motor santa. "Wo, jhâ' ghun sepeda ngajhi dâlè tompa' dâ' iyâ." Èpèkola. "Lu jhâ' ghun binèn bâ'-jubâ' dâ' iyâ, dâlâ nyangketthet." Bâdâ remma jhâ' kèng tako' labu rowa. Mon pas enga' ibu ghulâ lambâ' almarhumah, mandhâr sapora dusana. Mandhâr èpatèngghiyâ pangkat è ajunanna Allah. Embu' ghulâ. Ajhâlânan bi' eppa' ghulâ. Leddhu, pas toron embu' ghulâ, ta' pas kaloppaè. Dâpa' ka roma ètanya'aghi, "Bâh, kamma embu' è?" Adhu. Iyâ kan, è Jatisari lambâ', è Jatisari compo' ghulâ Jâgâwa, Jember. Padâ Jember kèya koyu bân-bân, yu. Iyâ padâ Jember bâk jhâu rèya. Padâ bâk jhâu dâri Jember. Dhâddhi ghulâ rè jhâu. Leddhuk lèbât Karanganyar. Karanganyar itu kalau dâ' tèmor Karanganyar, leddhuk lambâ'. Toron. Pas toron can embu' ghulâ. Pas èpadârâ, jhâ' la towa padâ towa. Dhâddhi la ta' enga', jhâ'. Padâ seppon rong ngono. Sè dâpa' ka roma ètanya'aghi, la tadâ'. Atowat sowara la ta' patè. Nelponna ghi' dâ' HP. Adhu, la, macem-macem mongko. Mangkana jhât maroma è pèngghir lorong. Maroma è pèngghir lorong nèka jhât bâk kobâtèr. Èbâs-abâs robâna orèng, ta' iyâ? Èrasanè robâna orèng, bâdâ roma mapan. Keddhâng ta' noro' andi' ro ghighir. Maè bangun dâ' iyâ. Bâh, arajâ pèssèna orèng. Abâ' ta' noro' nyombhâ. Arasanan romana orèng. Iyâ la torot, ra. Èpamèrèng la pamèrèng. Bâcaan sè ngenneng. Dhin dhibi' pèkkèr, jhâ' mèkkèr dhin orèng. Betul? Arowa ca'na alako ka Malaysia, ro. Romana bâjâ rajâna dâ' iyâ. Mon ghun ta' èkennengnga ma' èparajâ. Iyâ arapa mara? Makè parajâ, jhâ' rèng pèssèna dhibi', ro. Apa? Arowa sè berangkat ka Malaysia padâ terro andi' roma mapan. Sè berangkat ka Mekka padâ andi' terro roma mapan. Berangkat entar ka Cèna alako padâ andi' terro roma mapan. Sella andi' pèssè paghi' ghighiri. Iyâ la dinah, ra. Makè ghun molè sabulân mangkat polè. Iyâ la dinah. Apa ca'na sè andi' jhâ' ro'-noro', ro. Dhin dhibi' beccè'. Cocok? Iyâ la dâ' iyâ. Dhin dhibi' sokkorè. Jhâ' bâs-ngabâs dhin orèng. Bâdâ roma empèyan ompama tabing ompama. Dinah sokkorè. Empèyan pangoca', "Alhamdulillah, ta' osa AC." Iyâ ta' iyâ mara? Hei, maaf. Kebahagiaan itu belum tentu ada di rumah yang mewah. Betul? Kebahagiaan itu belum tentu dimiliki orang yang kaya raya. Kadang kebahagiaan itu dimiliki orang yang miskin, yang tidak punya apa-apa. Kenapa? Karena mereka menerima akan pemberian Allah. Bhender. Sè lakè' jhubâ', sè binè' raddhin. Pas sè binè' pas ngoca', "Orèng sowarghâ ghi' nga' ghulâ nga' empèyan nèka, Mas." Sè lakè' takerjhât, "Mè' tao bâ'na?" Iyâ kan bâdâ dhâbu, jhâ' mon orèng maso' sowarghâ nè orèng sè asokkor bân orèng sè sabbhâr. Ghulâ nèka, oke. Empèyan asokkor andi' binè raddhin nga' ghulâ. Ghulâ sabbhâr andi' lakè jhubâ' nga' empèyan. Bâ, kan la ngoca' sabbhâr, yo. Dhâddhi artèna napa? Empèyan asokkor, ghulâ sabbhâr. Sowarghâ nèka, Mas. Enjân sè lakè', iyâ kor jhâ' la-bâlâ'ân ka rèng-orèng. Anapa? Kangko' kèya ta' patè nyaman jhâ' la. Kèng mon ghun ghântheng mowa, tèghâl ta' osa cè' anu la ghuru bhunten. Sabiyasa rowa. Apa bhâi mon bâdâ ghelluna, sossa. Raddhin ghâllu sossa. Ghântheng ghâllu sossa. Jhubâ' ghâllu sossa'an polè. Sè saè, dhing-seddheng, ro. Tèngghi, kan? Sip. Alhamdulillah. Mayu sè molè la, yu. 11.30 la. Oke, 11.30, Pak. Sampai di sini dulu, saudara-saudara. Semoga kita dapat berjumpa kembali. Ya, mon empèyan kèng cè' korang, mayu entarè sè 15 kilo, jhâ' bisa. Dinah bân malè la'-mella' meddhem bân dessa. Malè ta' ghun la-ghulâ malolo. Apa aè sèko pacemman. San-mèsan padâ jhâuna, yu. San dâpa' dessa pon bâ ngangsor dâ' iyâ. Kapan-kapan. Langsung doa, ya? Èngghi. Oh, ngèrèng. Saya doa. Sukunya di Belkut? Ya, apa dengan doa aja tuh. Allah, iyâ, iyâ, ta' arapa, jhâ'. Èngghi, suku. Bâdâ orèng ngoca' perpecahan antar suku. Heeh. Aro la-bellâ sokona ro. Cepor. Payu tu ayo bilâ ko' setoron rèya, yo. Hah? Adâ' remma. Semoga Hadratal Marhum Kiai Haji Alimuddin Alwi èpatèngghi dârâjhât, èsapora dhusa, kaulâ ajunan mèlo barokana, sè hadir sehat wal afiyah, ghâmpang rejekkèna, lanjhâng omorra, topoton dhâddhi rèng molja, pesantren ka'ènto sajân barokah, sajân ma'mur, Banyak peningkatan, baik dari kuantitas maupun kualitas. Pengasuh bân keluarga pengasuh èparèngana sehat wal afiat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina wa tahsyuruna bi ibadikas shalihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma taqabbal wa awsil jami'a thawabi ma qara'nahu, ma talawnahu, ma amilnahu minal a'malis shalihat, wa ma tasaddaqa bihi sahibul hajah hadiyatan wasilah ila hadrati habibina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, wa ila hadratil marhum al-khas Kiai Haji Alimuddin Alwi. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa'ali darajatahu fil jannah. Allahumma ya Allah, ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyyan aw mahruman aw matruda. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.